ओंखाय दल सं नरक बाहाय दं गाहाम दं बायखानानै आं आसा खालायो आंनि जेबो चलिद्रुप गाहामनो दं जावो ओंखाय हायनि हायबो ताइसा फाइजाव गदा नरकनो लामसंगो आंनि ब्लग ओंखाय ताइ आं नरकनो कयना मुसुगो हायनि हाय नरकनो प्लिज पाइथक जरा नायै सुबाय दंनानि बागै ओंखाय ताइ आंनि बे जत भिडिअ बनो नरक जे जारा आंनि भिडिअ बेक रोङै दंना जे साबस्क्राइबार रकनो आं कयनानि मुसुंगो आंनि जत भिडिअ बनो नरक प्लिज लाइक ताइ कमेन्ट खायदि ओंखाय ताइ किसा कस्त खालायै नरक पाइथक जरा किसा आनो चुबा माने बिसिं तै नरक आनो खायरगै किसा पाइथक जरा नाय दंनानि बागै आं नरकनो कय जावो प्लिज नरक किसा आनो चुबा जादि नरकनि चुबा मुं आं बेलाय नांगो ओमफ्राय ताबुखाय आं तामुक खालाय दंखा आरो वाटि रक फायाबा tui maluwa motor sarogoi kisa tui lui tongo yang mukitung rok kaimani tui kwrwini ni bagui rambrai tongkha hingke je khumo tobo kaimani khum omorok khe hao ongyaba tobo kaimani bagui tui riya hingkeno rambraui thango saldung bo je saldung hingke tui daily no mario taklai bosor ni to waisa si wati phai ko horo phai mane ambo kothor baya ko bai phaika asung no phai ko ta engka to phusu phaiya phaina noi phaiya amhai mango tongo hingke o khum rok no tui mangno lugui barui ma tongo ta hingka yang rokhai ang eko sobai kaimani haile tui daily lui tongmani ba hingkai supply ni tui bo pipe oro no toni tongmani bagui tui klai tongmani ba haile wati kwrwi phano cholidrup hamsawi phaikha hingke nogo mukhitong rok kaikha hingke to misa misa paisana nangya nogo mukhitong kaijamani hingke khakhe chawi bo aram nango hingke kutung kutung rok songui chamani hingke to tei bo belai no thogo kothoko bo machukgo bazar ni rok hingke to barsi rok ongo somoyor ongo hoijak rok si mano hingke nokni khakhe chamani hingke loge loge songui chakha hingke belai no thokugo thokma bo juda no ongkugo somoyo khai thaipuru hingke chasa chabaya jakhai thaiban jora hingke mukhitong hingke angke waisa waisu chabaya hingke to gana gini borok rok bai jotono bagui chalayo hingkai oro khai go hanichari tamung tongkha nai saisong ba thwngnai loge bo kwrwi nainai bo kwrwi hingke ang bo somoyo samung bai bisi nok nokongni samung rok asuk bango amono kaisa khlaina thangka hingke time rimaya cherai no hingke aboni bising bising ang ri rok bo tago hingke jora rimaya hingke mobile rok mang nai tongo hingke bo tui rok bai phano thwngwi kisa time pass khlai tongra thwng hinui haino ma tonika hingke somoyo obhai keno time pass ma khlai rwo hingke tabukni cherai rok hingke to jotono mobile bai mangno tongpaio ani cherai si mia na hinui ang ma uansogo jotoni cherai no wngkha na sabo ni cherai rok le je ani video nai tongnai rok sabo ni cherai rok mobile bai maisa mobile naiui no manui rok cha ani cherai kho to maijana hingke no mobile naio amhai obosta ongoi thangka joto cherai no nulai lugo ang amhai keno cherai rok mai rok chanani hingke no mobile riyakha mai si chaya amhai rok ongo hingke age rogo ni kok rok no mui tongmano ani pi waisa bar bar no sawo je nana age sawo phun nana songta hingke kok thaicha ang khokcha khe paie kok ma sabaya no hinui salangma ni phun hingke amhai ni saikhana rwo pi kok rok no mui tongmano mobile sara tabuk ajkal mungsa phano si joliya mobile kwmak hangka sak kwmai thangma hai se ma tongo asuk ke din bwswk swlaijagui thangka hingke somoyo buchui buchu hinjaknai rok hingke tabukni cherai rok mobile sara tongna naya hai erai mobile mang naio abo tabukni je onkosi amhai ongoi thangka swlaijagui thangka je sai tongnaya borok bo haino mobile sara tongoi maya borok bo mobile bai tongo।